Mauliate ma di Tuhan. Ra taparsaulihon do di hata ni angka situa tua i, hot pe jabu i tongtong do margelleng. Ai manang sian dia pe boru i mangalap boru, ai tong do i boru i. Tongon hulahula dialap beremuna boruna. Jala nunga hot diparsaripeon i marhite pasupasu ni Tuhan. Sian las ni roha i nuaeng tung godang do dipasahat nasida tu tongatonga nami Sinamot Hutauruk. Asa martanda nian songon i dia marsipatudu songon dalan di pintapinta di tangiangta. Asa tiur parsaulian panggabean dohot parhorasan di borunta i. Alani i tung las rohanami sian sinamot na pinasahat ni pamoruonta i, tung las rohanami pasahatonnami ma tu tongatonga. Alai anggo di bagasan tingki on, haha ni parhundul ma hamu di tongatonga. Tongka ma anggo tu hulahula i gabe haha ni parhundul. Alai molo songon i pe unduk ni eme i, ingkon i do mambaen gabe. Antong molo songon i sian sinamot na naeng sipasahatonnami marhite sinamot sian borunta i, otik so sadia pe on, asa sititi ma sihompa holang-holang pangarahutna. Otik so sadia somba ni uhum na naeng sipasahatonnami, digohi Tuhan ma on mardongan pasupasu. Jala on ma tandana na gabe sisada anak sisada boru hita di adopan ni pamoruonta marga Siregar. Alai sauli hami ma balik ma pagabe tu negara sititi. Dipasupasu Tuhan ma gabe helanta dohot borunta. Jala di antong pasahat ma inang. On ma tandana tintin marangkup ma on hupasahat hami tu tongatongamu. Pasahat hamu ma. Wah, ya. Oke. Jadi songon i ma hupasahat hami. Horas ma. Jadi mauliate ma. Andorang so sip ni hami na rohangku alai so dohot tulang na nangkas ni berenta baen saur hata tu berenta. Mauliate ma parjolo di Tuhanta. Las situtu rohanami tulangmu bere. Tung boru dia pe na nialapmu bere, boru ni tulang da bere da, da bere da, da. Na musu lo bere, lo inang boru Asia. Molo di tongatonga, alai molo di ulaon, sehat ma diri andorna hamu, sehat-sehat sude na sininta ni rohamuna. Patulus Tuhanta, Tuhanta marasiroha na sumurung. Na boi suruhan nami di hamu bere, borungku, paspas ma hamu, sada ma hamu, dolok nang tu toruan, bayu, bayu. Jadi mauliate ma tapasahat tu adopan ni Debata. Jadi ma tutu. Tung mariaia marlas ni roha situtu ma hita. Apala di bagasan partingkian on marhite di ulaon ni anakkonta. I ma berenami naung tangkas ma i gabe helam. Jala borunami. Tangkas ma i di adopan nami marga Simanjuntak antong borunami do. Gabe ma, mauliate ma, i ma tutu. Asa anggiat tu joloan ni ari marhite di parrumatanggaon ni anakkonta i, sisada tangiang ma hita. Marlegan-legan tutur ma hita te. Gabe jala horas. Aha pe ulaon di nasida, sisada tangiang ma hita tu adopan ni Debata. Asa anggiat ma antong anakkonta ro manangianghon hita, gabe anakhon halomoan di adopan ni Debata. Sibaen las ni roha ma antong di adopan ni hita angka na tonga. I ma tutu. Anggiat ma antong gabe ma hita tu joloan ni ari, ima tangkas be hita na marhahamaranggi marhite anakkonta on. Di ulaon ni anakkonta, molo hamu di jolo tangkas ma hami di pudimuna. Molo hami antong di jolo, hamu ma nang di pudinami. Asa balinta ma gabe dumandangkon sitadoan. Arinta ma antong gabe tangkas di tabula sadari on. tu ianakhonta marsipaoloolo. Horas ma jala gabe. Songon i ma di ho ito, nang di ho laengku. Las ma roham, ganjang ma umurmu, tamba tu hipasna ma ho. Berengki, borungki di bagasan sahali on nunga saut marrumah tangga, mamboan tua ma ho, parumaen ma ho di ho ibotongku. Rap ma tangiangkon hita. Anggiat ma antong sahat hita tangiang nami tu adopan ni Debata. Hata ni natuatua na mandok, asa andor haruka patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Penggeng ma ho lae dohot ibotongku, sahat tu na saur matua, dipairingiring pahompu pangidoan nami tu Debata. Sahat ma hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di ho bere, nang di ho borungku. Tarlumobi di ho borungku, hot ate au sonari ate. Amongmu Simanjuntak, tulangmu Simanjuntak. Ingotonmu do ate. Molo tung dia pe masuk tu marga Simanjuntak, parjolo jou tulang. Tulangmu do Simanjuntak. Mangihut ma muse, horas hamu. Boru Juntak Simanjuntak ate. Nah. Di marrumah tangga on tarlumobi di ho berengku, sada pelayan ho di adopan ni Debata. Margogo ma ho marhitehite ni Debata gogo di ho laho melayani huria ni Tuhanta. Marhite ni pelayananmu, martamba ma roha angka na porsea mandapothon Debata marhite pelayananmu ate berengku. Jala ho borungku, gabe ma ho tiang panopa. I ma di lae di berengkon da. Sude pelayananna ingkon dukungonmu, topangonmu do borungku da. Asa denggan mardalan ate. Dipasupasu Debata ma marrumah tanggamuna. Tangiang nami tu Debata. Sai hatop ma hamu antong dililiti andormuna. Jadi palu ma taganing, dipahu hamu ma palupaluna. Hatop ma hamu antong berengku, borungku mangabingabi, pangidoan tu Debata. Anak ma na gabe buhabaju. Antong sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tu bagasan tingki on, hujalo hami sinamot na pinasahatmuna tu hami. Asa dohonon nami ma antong hata ni natuatua na mandok: Ia dibuat ma timbaho binahen tu salesalean, horas hami legalega tuturmu Simanjuntak naung manjalo. Digabe Tuhanta ma di hamu singkat ni na mangalean. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan tingki on, sahat hita tu panggabean, ihut nang tu parhorasan. Hamu manjalo. Tong molo songon i asa ro hami mandalani. Gabe, gabe. Dalan nami, patandahon nami marhite na masijalangan. Amang panggual pargonsi nami. Gabe, gabe, gabe. Tulang ni hela nami. Baen jo amang na hombar tusi.